Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái, onorar muntu sáte ekkán statement niya, zenan niki Argentinattu niya lage, Argentinar court or mazé lawyer ókkole appeal goijjé, ekkán application di fare, ekkán habor siñçí leki di fare, añárar hotá hoilé. Te BBC ttu endilla dhoilla dhoilla Bormar news ókkolottu highlight goijjé. Zenan moddima goijjíl de asé, íba Mister Tung Hing, tara broker organization ziba asé, híbaye Argentinar court or mazé 2019 or mazé, 17 or mazé genocide goijjé de case loi aró Bormar terrorist Min Aung Hlaing óite endilla ítara lamattu asé de endilla general ókkol bekkúnolla. Te hailla sáde, 29 tarík, 29 tarík, 6 mac 2024. Argentinar mazé application ekkán héçiyar decítte, Argentinar decítte lawyer ókkole ekkán application, ekkán habos tuli siñçír mazé leki aró hoiyé de ki, sóuwa maincóre dóra zouk, joldittú joldi, Min Aung Hlaing óite, hítar lamattu aró sózon, eçé Suu Kyi asé, eçé President U Min Aung asé. Tara sózonore dóra zouk buli hoi ekkán application Mister Tung Hing loi ar sáde héndilla íbar partner ei Argentinar lawyer ókkole mili aró hítarar High Court or mazé ekkán ki tuille, application tuille, ei manúic inore dóra zouk en hoi. Sai BBC ttu zenan lekí híyanor babote sai. Application to the Court of Argentina law to the arrest General Min Aung Hlaing and some of military general. Ekkán habos di feçai Argentinar court or mazé, bodda ekkán adalotor mazé Argentinar law bana de manúic ín óite, judge ókkol, lawyer ókkol óite, endilla Rohingya representative UK asé de, ei Mister Tung Hing tara, ítarar torfóttu sóuwa manúic dóribolla Min Aung Hlaing só. Myanmar Rohingya group UK, Rohingyar group ódde Mister Tung Hing tara asé de íbar community, íbar ya ódde organization híbar torfóttu report that the Argentina law officer, law bana de, kanun bana de officer hítara Argentinar kanun bana de manúic íne lawyer ókkole request Argentina court, hítara request goijjé Argentina court or mazé to arrest six people including General Min Aung Hlaing. Hítara arrest goijjé de ki buli hoilé Argentinar court or mazé hítara lawyer ókkole, Argentinar decítte lawyer ókkole ar Rohingyar broker president Mister Tung Hing loi tara bekkúne mili zuli sóuwa maincóre dóribolla buli ekkán habos tuille. Engotte Deputy Min Aung Hlaing, Deputy General Saw Win of the accusation of genocide committed against Rohingya in 17. Rohingyare genocide goijjé de Saw Win hoódde General Deputy Saw Win hítiyo, ar sáte tara lamattu aró sózon. Accusation hítarare hosúr di of the genocide committed against Rohingya in 2017. 2017 or mazé Rohingyare genocide goijjé buli hoi case di aró ítarare dóribolla hoiyé hoitó de. Te héçe sáte application zenan lekké, enanor mazé Suu Kyi asé, ar sáte héndilla President U Min Aung hoódde íte asé. Te sai hítarar nam honno honno asé de nam. Te President, Military Commander Min Aung Hlaing, Deputy Commander Saw Win, Deputy General Aung Kyaw, General Commander General Maung Maung só 33 others general bekkúnore dóribolla buli Mister Tung Hing or torfóttu ar sáte endilla Argentinar court or torfóttu lawyer ókkolor torfóttu Argentinar mazé habos ennan tuli diyé. Te hénnan zodi accept goródde óile Play Store or mazé United Nation zedún asé court or mazé manúic duniyar mazé zedún dec asé híinore zaibo, Amerikat zaibo, UK zaibo. Hítara zodi Min Aung Hlaing zodi baáror decót nile dile hítara dóri aró zindigi bosót jiyol don. Rohingya buli hoi fohór gorí gor gorí hoóidde, Rohingyar fuainde duniyaire háfabai farer. E Mogor mazé házar házar Mog ókkol 2021 lóti mori giyé de, e Mogor fuainde endilla duniyaire háfabai faijjé de nái. Te ende niki Rohingya ham gorer, añára tarare support goríyum, ítarattú muúmikká zaito mone hoó fán.